Amparo Folgado, alcaldessa de Torrent, junt amb el regidor d'Esports, Guillermo Alonso del Real, han visitat el camp de futbol de Sant Gregori per tal d'avaluar l'estat de les instal·lacions de cara a reformar-les i modernitzar-les. Aquest estudi s'ha posat en marxa després d'observar una caiguda d'una tanca ja corroïda per la falta d'un manteniment adequat. Lo que vamos a hacer ya es ese proyecto para que se pueda hacer todo ese cambio de todo el vallado que hay alrededor del campo, que se empiecen a trabajar y también se haga un estudio de cuál es la situación real del campo y que al final tenemos que hacer y se tiene que hacer esa inversión no solamente por los torrentinos sino por la seguridad de todas las personas que vienen muchísimos fines de semana, niños, personas mayores, menos jóvenes, a jugar y a disfrutar del fútbol. Desde el Consistori y el Club de Fútbol, coincideis en que la modernización es necesaria, pero una cuestión de seguridad. Necesitamos que las instalaciones sean seguras y, por supuesto, que, bueno, que, que la imagen que demos de la ciudad es la que la ciudad se merece. Pero, sobre todo, hay que trabajar mucho por la seguridad de, de los niños y las familias para todos aquellos que vengan a visitar el San Gregorio sepan que lo pueden hacer en las mejores condiciones posibles. Instalaciones de San Gregorio, como otras instalaciones, ¿no? eh, están carentes de, de inversiones y, bueno, y a partir de ahí pues, nuestro deber y nuestra obligación es notificar en tiempo y forma a la administración para que nos puedan ayudar a solventarlo. ¿no? El pla de renovació encara està en fase d'aprovació i contempla una substitució de les tanques del terreny de joc i una reforma integral dels banys dels vestuaris. Tendria un valor estimat de 200.000 euros i les obres acabarían a finals d'aquest any.